ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء. وكان الله بكل شيء عليما. الله العظيم. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hajah Siti Khadijah, S.Pd.I., kami ucapkan banyak terima kasih. Acara selanjutnya, laporan panitia pelaksana oleh Bapak Basri, S.Pd., P.S., kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Camat Panuang, yang saya hormati anggota DPRD Kabupaten pernah menjadi kepala desa selama dua periode. Alhamdulillah sekarang dia sudah terpilih menjadi anggota DPRD Kabupaten Pinrang. Jadi kalau ada masyarakat mengeluh tentang pertanian, pupuk, dan lain-lain, bisa menyampaikan aspirasinya melalui senior saya, Harun S.Pd. Yang saya hormati Lurah Pekkabata, beliau juga dari orang Marone, keluarga ibu saya. Yang saya hormati Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, yang mewakili Pak KUA, yang saya hormati Pak Lingkungan, kemudian saya muliakan Bapak Ustaz Lukman S.Pd.I. Pernah juga ceramah di sini, merupakan waktu Isra Mi'raj. Yang saya hormati para Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena berkat rahmat dan hidayah Allah, kita masih diberikan kesehatan, kesempatan, bahkan kekuatan untuk bisa hadir bersama-sama di tempat ini untuk memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446 Hijriah, 2024 Masehi. Dan tak lupa pula kita kirimkan salawat beserta salam kepada junjungan kita baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi yang diutus ke dunia ini untuk menghentikan kekafiran dan kemusyrikan sekaligus membentangkan permadani-permadani kebenaran, yaitu agama Islam. Bapak Ibu yang saya hormati, pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada Pak Camat, ya, hadir bersama-sama dengan kita, Pak Harun S.Pd.I., anggota DPRD Kabupaten Pinrang. Ucapkan terima kasih dan terus juga buat Pak Ustaz, terima kasih banyak atas segalanya, Pak Lurah. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat Masila atau jamaah Muslim Masila yang selama ini telah berpartisipasi membantu kami di dalam melaksanakan kegiatan ini bisa terlaksana dengan baik. Dan saya kita percaya bahwa tanpa bantuan Bapak Ibu sekalian, tentu kegiatan ini tidak akan mudah. Dan perlu saya sampaikan bahwa ada juga sumbangan yang masuk berupa uang, yaitu sebanyak Rp1.536.000. Itu semua dari sumbangan dari masyarakat Masila. Sekali lagi saya ucapkan banyak terima kasih. Dan juga kepada seluruh adik-adik masjid dan anak-anak muda Patrol Masila, terima kasih banyak juga atas partisipasinya yang menyumbangkan beberapa pura. Ya, sekali lagi saya pemerintah menyampaikan banyak-banyak terima kasih. Dan terakhir, saya atas nama panitia mewakili seluruh panitia, baik panitia PHBI, Tahrir Masjid, dan kebanyakan kalau saya mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya, sedalam-dalamnya kepada seluruh tamu undangan hadir. Jika ada kata-kata kami atau tingkah laku kami tidak sesuai dengan harapan Bapak Ibu sekalian, kami sudah berusaha semaksimal mungkin untuk memperbaiki, untuk yang terbaik kepada seluruh tamu. Namun kita ini adalah manusia biasa yang tentunya tak luput dari kesalahan. Oleh karena itu, sekali lagi atas nama panitia, saya memohon maaf. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi fi sabilillah, khairat. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi laporan panitia pelaksana oleh Bapak Basri S.Pd., Gr, kami ucapkan banyak terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yakni Bapak S.Pd., Dapil Cempa Dua Banua, serta yang sama-sama kami hormati dan muliakan, Bapak Danramil Kecamatan Dua Banua, dan yang kami hormati dan muliakan, Bapak Ustaz Lukman, S.Pd., serta yang kami hormati dan banggakan, Lurah Kecamatan serta jajaran, orang tua kami yang kami muliakan, Bapak Lingkungan, serta yang kami hormati dan banggakan, Ketua DMI Kecamatan Dua Banua, Haji Rusdi Kamaludin, serta para pemuka agama, pemuka masyarakat, serta muda-mudi para jamaah Masjid Al-Wasilah Pekkabata yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, anu juga, para RK, panitia TK, Pak RK, Jokowi. Ya. Dan yang kami muliakan para imam masjid se-Kecamatan Dua Banua beserta ketua acara, serta tadi. Ya. Oh, mungkin Pak RK. Bapak Ibu para jamaah yang kami muliakan, tentunya kegiatan Maulid ini di Masjid Al-Wasilah Pekkabata ini adalah bentuk partisipasi masyarakat kita, khususnya di keagamaan, dalam rangka memperingati hari lahir Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang patut kita contoh dan teladani jika kita dapat syafaatnya. Bapak Ibu para jamaah yang kami hormati, tentunya keberkahan atau nikmat iman hingga keselamatan kita dunia dan akhirat, tentunya kita selalu berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jika beliau dan kita semua umat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu diberi keselamatan dunia dan akhirat. Amin. Bapak Ibu para jamaah yang kami hormati, inilah suatu bentuk kecintaan kita, ketaatan kita, dan ingin melanjutkan di keseharian kita, yakni akhlak beliau, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesuai dengan tema panitia. Hingga hari ini, mari kita evaluasi atau introspeksi diri sampai di mana tingkatan atau tingkat iman kita, ketaatan kita menjalankan namanya amal-amal soleh yang diperintahkan kepada kita sebagai umat muslim. Bapak Ibu para jamaah yang kami hormati, tentunya kegiatan ini adalah suatu keberkahan, khususnya di Masjid Al-Wasilah, sesuai dengan namanya, pertemuannya. Apa itu Al-Wasilah? Pendekatan. Ya. Ustaz, ya, pendekatan, Ustaz. Al-Wasilah. Pendekatan berarti kita mendekatkan, lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui sunnah-sunnah Rasulullah. Bapak Ibu para jamaah yang kami muliakan, kami juga atas nama pemerintah Kecamatan Dua Banua berterima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada panitia pelaksana THBI Kelurahan Pekkabata, khususnya Al-Wasilah, beserta masyarakat dan segala tokoh-tokoh masyarakat yang berpartisipasi di Masjid Al-Wasilah ini, terutama ibu-ibu jamaah. Sekali lagi terima kasih atas partisipasinya. Bapak Ibu para hadirin yang kami muliakan, tentunya pada kegiatan ini izinkan kami atas nama pemerintah Kecamatan Duampanua menyampaikan beberapa hal, di antaranya pilkada serentak di seluruh Indonesia, terutama di Kabupaten Pinrang ini, insya Allah kita laksanakan di bulan November. Dan di bulan November ini tentunya hak suara masyarakat, khususnya di Kecamatan Duampanua ini, kami harapkan partisipasinya senantiasa memberikan suaranya, di mana masyarakat Duampanua adalah masyarakat yang taat dan patuh kepada pemerintahnya. Amin. Begitu juga selanjutnya, kami himbau bahwa pesta demokrasi ke depan di bulan November ini kami mengimbau untuk senantiasa menjaga namanya silaturahmi, persaudaraan tetap ada, jangan putus-putus, hingga realisasi pilkada serentak dengan penuh aman, lancar, dan barokah. Begitu juga keberkahan kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar segala sesuatu yang ada di Kecamatan Duampanua ini bisa lancar-lancar dan terkendali. Ini yang dapat kami sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi sambutan oleh Bapak Camat Duampanua, kami ucapkan banyak terima kasih. Acara selanjutnya, pembacaan kata sandi oleh Bapak Harun, S.Pd.I., anggota DPRD Kabupaten. Assalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'u lillah. Kukuadai naseng marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang maraja kamase lino nennia kamase ahera. Aga naripammula lino naseng marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mustadil labbaik al barakati ala ma ana lahu wa aula. Engkai tuli-tuli tau ri barakka maegae ripakkejamanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuasa. Allahumma qabrun karim, salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Puang, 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 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nennia pannessai tujunna, nennia nyawana, kuatoparo sipa-sipa'na. ولما تم فتحه صارت الأعلام والشهور والأكوان القمرية، توفيت بالمدينة المنورة أبو عبد الله. Naiya ri wettu sukku'na nateppukenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riwappulangi ri ada masaroe, naiya ri pammasena Allah Subhanahu wa Ta'ala, kota ri Madinah. ولما تم من حمله على الراجح في تسعة من الشهور القمرية. Naiya ri wettu sukku'na nateppu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyana mattaro gawe-gawe asera ulenna iyanaritu uleng Qamariyah. وفتح المخاطف والنبي صلى الله عليه وسلم ذرية له سنا. Aga nahaja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wettu rijajianna ri wettu paccasenna Asia nennia Maryam, kuatoparo dua tellu bita-bita pole ri lampa-lampa makeccinna suruga. Aga napole ri attingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rigaukai tajang dari lakinna. يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. عليك من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله. وصلاة الله دواما نبي الشمس وكذا آلي وصحبي السعادي. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara selanjutnya, uraian hikmah Maulid oleh Ustaz Lukman, S.Pd.I., kepadanya kami persilakan. Tarik. Sini aja. Ye, aja nak, ke mana? Ye, apa ni? Ye. Apa ni, apa ni? Ye. Cek. Ya. Ya. Aga purani? Tala maneng siseng jolo, Pak. Tala maneng siseng. Naganggu bawang ki matu, tala ni, tala. Ya. Ya. Tala ni. Tala ni, Pak. Ya. Mari kita berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah. Bismillah ma sya Allah la yadzuqul khaira illallah. Bismillah ma sya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillah ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika. Fadil. Bapak Ibu sehat? Amin, amin, ya rabbal. Aga tujuatta maulu? Tello. Ya, pangkara tello karewani. Masya Allah. Jadi tujuan kita hadir untuk melaksanakan peringatan Maulid ini, kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, engka lima aga-aga. Yang pertama, isinya Maulid ini adalah berkumpul. Kita hadir berkumpul pada hari ini, degaga katata narampe alena onnangi tomatoatta paccamae. Ya. Adalah untuk menjalin silaturahim. Adalah untuk menjalin silaturahim. Jadi tabe Bunda Besti, engka gamma bombe tahadir okkoe, sente-sentere memenni. Sarekkuammengngi melalui peringatan Maulid pada hari ini, iyaro engkae bombe'na, siaddampe-dampengenni. Ji? Ayo, Bu. Niga engka bombe'na? Akka jarinna? Yalengngi sokko. Ini yang pertama, berkumpul menjalin silaturahmi. Apa kata Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Iyatu disanga memutuskan tali silaturahmi adalah sibombe-bombe. Jangan sampai kita meninggal dunia, kata Rasulullah, "La yadkhulul jannah," tidak akan masuk surga. Jangankan masuk surga, baunya surga pun kita tidak akan cium, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ini yang pertama, bersilaturahmi. Bersilaturahmi itu, kata Rasulullah, akan ditambahkan saudaranya oleh Allah. Bersilaturahmi itu akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Insya Allah semua yang hadir ini pasti engka maneng dalle'na. Engka maneng nakatawa tattelo. Niga de gaga? Oh, oke, Bapak, de pagaga. Iya, sabaraki, Pak. Tapi he, nasaba beda itu lo mammaulu sibawa lo mammaulu-maulu. Nasaba loki mammaulu artinya meloki lokkoe, yang utama adalah maringkalinga naseha aga. Iya ko loki mammaulu-maulu berarti melo melo malaso. Sekarang meloki lo mammaulu atau mammaulu-maulu? Ah, ko loki mammaulu, Pak, tabe, ko de gaga tawata, alhamdulillah. Iya, kalau memang mi mammaulu. Iya. We, lisu le bolana itanai ya pola kaina. Pole ko nyamang mau na sepole, ya kinroi sepole na sengaga to je. Sikki na panitia okkoro. Pak lingkungan je kui tau koro anna sponsor na. Jadi ini yang pertama. Ya. Yang kedua, kita hadir melaksanakan maulid ini nasaba meloki maringkalinga sejarahnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabaca alena, Masya Allah, yang terhormat. Wih, kanja pagawi taya. Anggota dewan, Pak. Alena baca barasanji, Masya Allah. Kalau begini yang masuk di dewan, insya Allah akan turun rahmat di kantor DPRD. Amin ya rabbal. Wih, Masya Allah. Digaga anggota dewan, makkoe, weh. Dan memang beliau ini anak pesantren, santri. Iya. Lalu kemudian senior saya juga di IAIN, IAIN mo periolo. Iya. Ustaz, mapa nangka senior te, Ustaz? Nama toaki? Boros di wajah, Besti. Iya. Kak biccu to si di alena. Senior ku iye. Akkada gammaki, makkada mapa nama co, Ustaz, sena iye, anggota DPR. Ampai ukudame menni. Boros di wajah mitu, Besti. Jadi, kita hadir datang berkumpul di sini untuk maringkalinga sejarah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang, oh Besti, Aga melo tabawa rewa? Aja nana sokko ji. Kurang itu. Sekurang-kurangnya ada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wedding ibawa rewa, Bunda Besti. Ternyata apa akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Iya melo paletukaki STW adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keluarganya. Bagaimana akhlak istri baginda Rasul dan bagaimana akhlak Rasulullah terhadap istrinya. Oi, Bu. Oi, Bu. Iyaro Siti Aisyah, kenal Siti Aisyah? Kenal di mana? Tahu. Iya. Siti Aisyah, bainena Nabitta, iya ko melo ni, nasedding ni melo rewa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda melo ni ro lisu Nabitta. Weh, Masya Allah, napassadia ni handukna Siti Aisyah. Ayo, Bu. Oh, Besti. Melo ina gero handuk e. Melo ina lulukeng puse'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa maneng moki ga lulukengngi puse'na lakketta, Besti? Tabe, tabe. Ternyata iyaro Siti Aisyah tuli nalului puse'na Nabitta, makkeda Siti Aisyah, "E, kanja paga je seddi ko pura kululu puse'na Nabitta, nappa kuimmau ro handue, mawangi." Masya Allah. Oh, Besti. Mawangi moga puse'na lakketta? Mawari? Ternyata iyaro Aisyah, iya ko pura nalullu puse'na Nabitta, napoji ko naimmaui, nasaba magi? Makanya tabe bundae, iya ko engkani bapak e lisu pole kantoroe, engkani pole okko galunge, engkani pole okko darae, passadianni handukna, Besti. Talullui puse'na, tasuro makka-makkai kalepa'na, Besti. Mawangi tu okko tu, Besti, mawangi. Baik, ini yang pertama, Siti Aisyah menyiapkan, amalkan ki ini, Bunda. Yang kedua, Siti Aisyah selalu menyiapkan makanan suaminya. Oh, Besti. Biasa maneng moga tappassadia anrena? Alhamdulillah. Memang iya ko kuitaki Bunda yang hadir pada hari ini, Masya Allah, wajah-wajah penghuni surga semua, amin ya rabbal. Iya. Bercahaya maneng je wita tappata, Besti. Alhamdulillah. Iya. Gara-gara cahaya matahari. Insya Allah penghuni surga semua. Kita hadir pada hari ini, Bunda Besti. Kita hadir pada hari ini, Pak. Itu karena kita hadir untuk memperingati Maulid Baginda Rasul. Nasaba meloki mangkalingai salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Siti Aisyah, iya ko meloni rewa Nabitta, tuli napassadiang anre lakkainna. Ternyata, Bunda, ya, appalang loppona makkunraie itu tania okko sempajanna. Tabe? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Appalang loppota, Bunda Besti, tania okko sempajatta, tania to okko puasata. Tania to ko hajjita, tania to ko sakkata, tania. Tapi appalang loppona makkunraie, iya ko napassadiangngi anre lakkainna. Alhamdulillah. Makanya tabe bundae, agi-agi tu kita passadiangngi okko tu bapak itu. Apa kata Rasulullah? Ibu. Lakkaitta, Bunda. Iya ko depa taulle lo Mekah, depa taulle lo umrah. Pole manenni ga umrah? Depa. Iya ko lisuki pole ko masigi mate pudangi bapakna. Weh sayang, meloka lo umrah. Makkedai bapak e, lo nakko, ini je macciakko. Tapi Bunda Besti, pahalanya melaksanakan umrah haji dan umrah, insya Allah iya ko depa taulle mulai, cukup siapkan saja makanannya Bapak di rumah, itu lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Magi, Pak? Apa nih, Ra? Ini untuk istri baginda Rasulullah, amalkan ki ini, Bunda. Siapkan makan minumnya Bapak, passadiangi handuk, iya ko taulle. Tapi iyaro anrewe, tabe Bunda, iya. Passadiangngi bapak makan dan minumnya. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, insya Allah, maka itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lama, 1 tahun lamanya. Ite, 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 ite. Egannaro appalanna, Bunda. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Ini untuk ibu-ibu selesai. Sekarang untuk bapak-bapak. Cakkaruddu maneng deki jekku ita tu, Pak. Oh, Pak. Oh, iya. Tapi, Pak, sarekkuammengngi setelah kita keluar dari sini, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu. Tapi, he, iyaro Nabitta iya ko melo inasalai bolana, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mencium kening istrinya. Oba. Tuli tau mamoga, Ibu. Pak Dewan, biasa. Oh, iya, iya, iya. Oh. Wenni-wenni. Tapi, Pak, setiap meloki salai bolata, jangan lupa adalah, tapi, Pak, tidak hanya dengan harus dengan uang. Umma. He, iya ko melo i massu, Bapak. Nallupaiwi, mabela umma. Nah, Rasulullah yang belai bolana, Pak, selalu. Bapak, Bapak. Wih. Ustaz, matoani Ustaz, tabe Bunda, tabe Pak. Aja tu makkita matoa, Pak. Iya, makkita apa lagi? Iya. Aja tu makkita matoa, kukate. Aja. Jadi inilah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, tapi Pak, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wedding yacciori, nasaba magi maringammo ye. Iyaro Nabitta, Pak, selalu memanggil sayang istrinya. Apa? Apa? Selalu memanggil sayang istri. Iyaro Nabitta, Pak, de nangka nobbi iko tani, iko, de nangka nobbi Nabitta dengan bukan panggilan sayang, selalu dengan keromantisan, Pak. Apa kata Rasulullah kalau dia panggil istrinya? Ya Aish, ya Humaira. Ya ko idi makkokkoe, sayang. Masya Allah. Oh, Pak. Beda itu, Pak, ya ko tasayang ibu e sibawa de. Walekki contoh, Pak, di, tabe he. Iya ko engka taonroi millau tulu, Pak, okko ibu e natagoraiwi makkoe be. Oe! Aga naseng ibu e, aga? Itu te, Pak. Oe! Aga? Alekka jolo handu okko tu e. Angke! Tabe, tabe, Pak. Tabe, tabe, Pak Camat, tabe, Pak. Iya. Tapi coba kali ini, Pak. Sayang. Alengnga jolo, andu yokko tu sayangnge. Oh, Masya Allah. Pak, oke. Batina ro, Pak. Kenapa? Karena kita, Masya Allah. Makanya tabe, Pak, napagguruki Nabitta, iyaro Nabitta selalu memanggil sayang istrinya dengan panggilan-panggilan mesra. Iya ko paccama aga tobikeng ibu, Ibu? Atau bikeng ibu? Jadi aga sisa tobikeng, Ibu? Oh, Besti. Sallallahu. Iya ko Pak Koramil, aga tobikeng ibu e? Oh, ibu, Masya Allah. Ini aga tobikeng ibu? Ya? Mama, mama. Oh, mama. Masya Allah, mama. Masya Allah. Om Ji, aga tobikeng ibu e? Oh, sayang, be. Ih, sarangeo, Pung Haji, sarangeo. Ih, macowani, Pak. Tabe, Pak. Tabe, tabe para suami, kalau urusan kita ingin lancar, sayangi istri, jangan menyakiti istri. Bapak, Bapak, kalau para suami ingin lancar urusannya, sayangi istrita, jangan menyakiti istri, apalagi menghadirkan wanita kedua. Iyanatu kaminang nacacca makkunrai, Pak, degaga urusatta jaji tu. Opa, opa, panggil sayang istri. Engka to pura kutanai imanna Polewali, makkedaka aga je tobbikeng ibu idi naseng sanro. Appanna-appanna tobbi sanro ibu e, Pak. Tette ni micai, naseng mapai nobbi sanro, kamu aseng macoa ladde muita. Panggil dengan panggilan sayang, Pak. Deh. Yang kedua, iya, yang ketiga, iyaro Nabitta Muhammad sang, wih, kanjeng makajawita pakai Allah. Mabbaju cellai bainena, "Weh, sayang." Mabbaju bolongi, "Sayang." Namu de natama akkalengnge, Pak, tetap harus memuji kepada istri. Iya. Iya je tu makkunrai, Pak, tuli melo tu isayang, tuli melo tu ipuji. Dia kenapa, Besti? Aja jolo, kompak jolo ji. Oh, Besti, inilah yang selalu diperlihatkan oleh Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menjaga keromantisan rumah tangga beliau. Masya Allah, betul-betul beliau. Opa, mandi bersama dengan Oh, Besti. Paringerrangi matu bapak e. Iya ko de gagai, iya ko mammaulu e makkeda, "We, sayang, sayang, sayang." Makkedai Ustaz Besti, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya, iyaro Nabitta, iya ko dioi, selalu beliau mandi bersama dengan istri. Paringerrangi mi Besti. Ustaz, ai. Makecca, Ustaz. Mangga je ko makecca i. Nalakkai tama toje te. Coba nalakkai na bali bolae. Ini, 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 ini. Di, Pak Besti. Pak Besti. Inilah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sarekkuammengngi setelah peringatan Maulid ini, Bunda Besti, ada akhlak, Pak, ada akhlak, Bunda, yang bisa kita bawa pulang. Namun tosi di mana? Iya. Tapi saya sampaikan kepada bapak-bapak, sayangi istri kita, Pak, tingkatkan rasa sayang kita, rasa peduli kita terhadap istri kita. Iya ko pura siki mammaulu, tingkatkan rasa sayang kita kepada istri, Pak. Tapi, Pak, wajib itu istri disayang, Pak. Iya, wajib itu hukumnya istri disayang, Pak. Magi, iya tu kasi makkunraie, appangmula kasi moto tu, Pak, majjamai, iya pa napaja majjama ko matin. Kupakkulingi, Pak. Wajib hukumnya ini besti-bestiku disayang, Pak. Kenapa? Appangmula kasi moto makkunraie majjamai, iya pa napaja majjama ko matin. Betul, Besti? Biasa lalo, Pak, matinroi, ijama mopi. Tabe, tabe, Pak. De' kenapa, Muji? Makanya wajib hukumnya kita ini laki-laki, Pak, untuk menyayangi istri kita, Pak. Iya. Jangan pernah kita sakiti hatinya, jangan pernah kita hianati cintanya, bunda-bunda miskin. Kapan kau hianati, maka tunggulah urusanmu tidak akan lancar. Tunggu urusanmu tidak akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajar, Pak. Maitta naki majjama, sijama-jamata asso-asso, tapi kita tidak diberkahi oleh Allah. Kenapa? Hei. Nasaba engkai, Pak e. Ternyata kunci kesuksesan seorang suami, Pak, engkai. Kita, Pak. Kunci kesuksesan kita sebagai seorang suami ternyata ada pada, kenapa? Paddoangenna baineta tu, Pak. Ayo, Bu. Pak Besti. Tello doangamui bapakna. Setiap kasi melo i nasalai bolana, seorang istri harus mengantar suaminya. Antarai massu, Ibu. Pak Besti. Iya ko melo i lo majjama bapak e, antarai. Lalu kemudian lempar dia dengan senyuman. Masya Allah. Insya Allah pasti relongenna napabarakka sappa-sapparenna Puang Allah Ta'ala. Di bapak-bapak, ibu-ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nakapa ku makkutana, Pak, makkeda itambai piga tau de. Yang jelas makaddogang mani sokko e. Banda-banda gaja iya sokko e. Tapi padi, iya makanja kapa tu mabbaca doa na. Mudahan melalui peringatan Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada akhlak Rasulullah yang bisa kita ikuti. Iyaro akhlakna Nabitta, saluppena Nabitta, wedding ya ciori, Pak, wedding, tapi nayakia de taulle pappada-padaiwi. Tapi, Pak, iyaro akhlakna Nabitta, sipatna Nabitta, wedding ya ciori, tapi de taulle pappadaiwi. Apa nangka ses? Massempajangi Nabitta, massempajang toki. Apa? Massempajangi Nabitta, wedding ga yacciori? Wedding. De'mi taulle pappadaiwi. Iyaro Nabitta ko massempajangi 4 sampai 5 jam, Pak, per malam. Apa? Apa? Iyaro Nabitta massempajang, Pak, 4 sampai 5 jam per malam, massempajang tangnga benni. Iya. Iya ko ini? 4 sampai 5 menne. Tempat e. Ayo, Bu. Biasa mau kita moto tangnga benni massempajang tahajud. Moto kita me. Inilah hikmahnya Maulid, Bunda. Ikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyaro Nabitta, Pak, tabehe akhlaknya wedding acciori. Massempajangi Nabitta, weddingki massempajang. Kemudian de'mi taulle pappadaiwi. Kenapa? Nasaba magi? Basyarun la kal basyar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia, tapi bukan manusia biasa. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Puang Allah Ta'ala. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil